Horas ma dihita saluhuna akadamang dot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di dia pehita maringanan dia pala partikianon. Tapasada marohatta martangya kita. Debata Jehovah debata amanami. Debata parholong rohana sumurung. Di bagasan partikeno Tuhan, urupi jala tuturi mahami saluhutna, dinalaho manangin hatami hami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata, na saur tuhita, dienek doi sian barita nauli na sinura di si Yohanes, Biddu tolu ayat sadaro dia 17 asara majahi tamanginang odo hata di Tuhan. Asa adong masa halak senak kaparise situa ni Yahudi na margor Nikodemus. Naro borngin manopot ibana. Jadi didok mamado ibana. Guru nami huboto hami doho guru naro siya debata. Adang terpatupa agi isi tadda songon nabi Nahemi. Ia so debata donganna. Dungini na Yesus mangalusi ibana. Na tutusi tutudu na hudoko tuho. Ia so tubu jolma sian gijang. Dang terbahes samarni daharajaw ni debata. Dungini na si Nikodemus mado ibana. Songod dia terbahen tubu muse halak. Yan ang matua. Tung haulas sama masui si beon ni inana asa tubu. Jadi dia lusi Yesus na tutusi tutudu na hodokot diho. Anggoso tubu jolma sian aik do sian toddi. Dang habongoto asa harajaw ni debata. Daging do na tubu siya daging. Toddi do na tubu siya toddi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikot tubuh hamu sian gijang. Na mangulus do alogo do pak lomo ni rohana. Dibegi hodo parngongosna. Aledang diboto ho habor hatatna. Manang sahatna. Lasongoni do ganup ng tubuh siya toddi. Dungini na si Nikodemus mangalus ibana. Songod dia terpajadi. Jadi ni na Yesus mangalus ibana. Ho, guru ni bangsa Israel. Dang diboto hoi. Na tutusi tutudu na hodokot diho. Hua taon hami do na huboto hami. Jalo hati dakok kami do na kuida hami. Gebidang di jakok kamu na huati dakok kami. Gariakan na di tanoon. Hua tahot tuhamu dang porsi hamu. Tung porsia mahamu mono hatao tuhamu akan na di banua gijangi. Dang adong nama naik tu banua gijang. Ia so naung tuat sian banua gijang. Ima anak ni jolmai na di banua gijangi hian. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa ulok di halongonan. Songoni naing patiboon anak ni jolmai. Asa dapotan hangoluan na saling leleng na. Gaduk na porsia di ibana. Ay songono doholong ni rohan di debata di portibion. Pola do anak na nasasada di lehon. Asonang magu ganuk na porsia di ibana. Asa hangoluan na saling leleng na di ibana. Ay dang na disuruh debata anak na itu portibion. Asa uhuman na. Naing paluan na portibio tahe. Ubahen na disuruh. Ido yang gosahakna. Dihita saluhuna akadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Tutudo hita parhatutu di tonga-tonga nyaka parngolota. Ia Yesus Tuhan jala ibana do si palua. Ibana nang manesa dosata. Ibana
naung gabe mabahe kita gabe partohap di hangoluan nasora sudah. Alai na gabe ruji-ruji narikot ima rajumatta. Puhado hita halak na porsia. Tapatari dahod do naung tajalo holong ni rohani debatai manang nang manguli ta di bagasan holong ni debata na sotar dodui. Jut amanginang molo tarajumi gudang dope gabe sarobang dope hita do portibior. Gudang dope pangalahotta dang patari dahon naung dipay baru di bagasan Kristus. Dihita saluna kadamang do dainang. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikianon. Takas do rositua ni hala parisi hala ima Yahudi na marguar si Nikodemus. Jala di bagasan borngit do iba na Romano po Jesus. Haroro ni si Nikodemus ima naing marsiajar, naing mga lului hasitongan ni debata, naing mga tusi, pangajarion na pinatupan ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni Parngoluon, suang-suang ni tonga-tonga ni Portibio. Parjolo sa hali, mono tabereng di bagasan turpukon. Takas do di do si Nikodemus, iya Yesus si guru naro siya debata. Dang binoto aha motivasi ni si Nikodemus. Manang natutudo ibana maparhatutu Jesus naro ima siya debata. Manakolang sebatas menyanjung Yesus. Ale aha do respon ni Yesus amanginang. Di patu-patuhan Yesus do pangajarion. Tu si Nikodemus. Jala pangajarion ni sada pangajarion na baru sa sitong na. Nang pe si Nikodemus sa halak ima si tuan ni halak Yahudi. Nang pe banasian horong ni halak Parisi. Alai dung dido ima Tuhan Yesus tu ibana. Na tutusi tuturu na hodokot tuho. Ia so tubuh jolmaisian gijang. Dang tarbahis sa marnida harajaw ni debata. Adong dua pamikiran na berbeda. Pamikiran ni si Nikodemus. Sa detong ibana do pakatayon ni Jesus songon ima pakatayon ni jolma na di portibion. Manang hata na pinasa ni Jesus songon sarobang do pangatusyon ni portibion. Detong ibana mono nunga matua jolma dang bemungkit ibana masuk tubor tiang manang tusibion ni natorasna. Ima pamikiro di bana. Secara pardagingon, secara hajol mado ibana mangalapati pangajaron ni Jesus taringon na tubuh sian gijang. Hape na ni maksud ni Jesus na tubuh sian gijang imajol mana majalo manang na dididi di bagasa toddi. Toddi ni debata ido na mangajari. Toddi ni debata ido nagabe mangodihon. Jadi na dimaksud ni Jesus manang ise naso mangulu di bagasa toddi ni debata. Naso olo di pauba toddi ni debata. Dan gabe partohap ibana di banu kijang. Las di bagasan pangajarioni. Takasma didok Jesus. Daging do na tubuh siya daging. Toddi do na tubuh siya toddi. Lapatan na. Molo hulang di tubuhan portibio dope hita. Maroha portibi dope. Alay molo nunga tajalo toddi ni debata. Molo nunga di odio toddi ni debata. Molo nunga toddi ni debata. Nagabe manubuhok kita, mangajari kita, mangodihok kita. Aka pangalahon ni toddi ni debatama.
nangaka pangalhota. Amanginang dihita saluhu nakadongan saha porsya di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Laos di bagasan pangajarion na pinasa ni Tuhan Yesus tu si Nikodemus. Dia dolhot Tuhan Yesus ma taringot hadirion ni Yesus sendiri. Ibana do debata, ibana do na tuat sen banua gijang, jala ibana do na sinuru ni debata. Jala tuat pe ibana sen banua gijang nang patudun holong ni rohana do tu salut na jolma. Ido ubadi do Tuhan Yesus Kristus ay songonot do holong ni rohani debata tu portibion pola do anak nana sasade di lehon asa unang mago ganup na porsya di ibana asa hangoluan na salileng nama di ibana. Nanayang dohonon ni Jesus. Nungaro ibana tu portibion iko dijakon saluk da jolmay may mana. Pajakonon taringot holong ni Kristus nang pinasa ni Kristus. Di bagasan pajakonon nido gabe ditubuhon gabe di pay baru saluk akan ngulu ni jolma. Ngolu nang matua pe ibana manang naposom molo dijakon imana Kristus gabe ditubuh na baru ma. Gabe marpangalaw na baru dan gabe sarobang be ibana do portibio. Jadi dang persoalan soal songo dia tibo ni parbinotoan ni si Nikodemus alay molo dang dijakon ibana Kristusi. Molo dang manguli ibana di bagasan holong ni Kristusi dan gabe partuap ibana di raja ni di bata. Dang parbinotoan nama bayan jolmay maluwa. Dang hapistaran ni si Nikodemus nama bayan ibana asa partuap di raja ni di bata. Alay pajakonon di holong ni Kristusi marhite-hite na dijakon ni ma Kristusi di tonga-tonga niya kaparngoluon. Di sima jolmay gabe di pay baru hobartu todi ni di bata. Amanginang dihita salukna akadongan sa porsya di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Ahado nanang raju matta. Siyan hatan ni Tuhan di bagasan partikyanon. Na parjolo sa hali hobar imatu jami taon nang dipaingot do tuhita balga ni holong ni Kristus. Holong ni Kristus nang majakok kita. Holong ni Kristus nang manesa salut na kadosata. Dang ala niya kapabahenata. Dang ala niya kahadiriotta. Dang ala niya kagogota. Manang dang ala niya kaparbinotota. Alay holong ni Kristus do na manesa dosata. Gabe di pay baru kita, gabe dang sarobang behita do portibion. Aleni alan ng holo ni Kristus do na mga raja kangulutta. Berarti ikon olo mahita amanginang. Dito gihon manang diarahon holo ni Kristus. Dang behadiriota na mga raja kita. Amanginang. Gudang do pe may makita. Songon ni mas Nikodemus. Tonga-tonga na kaparngoluon. Sa mga rajumi, waso do holong ni dibata marhite-hite parbinotwa sampi. Alay marhite-hite jami taon. Napaduahon nang dipaingot tuhita. Ikon olo mahita songo si Nikodemuson. Dipay baru. Marsiajar. Molo olo hita dipay baru. Do marsiajar. Songon ima si Nikodemuson. Gabeboy mahita parhitian ni debata. Patulot akolong ni roha. Si Nikodemus. Di ujung ni ngolu ni Jesus Kristus. Rodo ibana mabuat akana angur akamya na husus. Jala do ibana paturut to bakke ni Jesus.
gabe di jakon ibana do Kristus dum olo ibana marsyajar amanginang. So nado gudang no jol madang olo marsyajar. Sa pamalo-malohon. Diajari merasa malo. Alai di payung tu tamanginang nang besongoni. Taboto balga ni holong ni Kristus. Ikon olo mahita mangulo di bagasan holong ni Kristus. Ikon olo mahita diajari. Diarahon. Khubbar tulomo ni rohani di bata. Amanginang. Adong masa ada cerita. Di tiki marsahit. Si Martin Luther. Di bagasan na marsahiti imana. Marnipi may mana. Roma sahala sibolis manopot ibana. Jala dibuat sibolis somma sada harotas di bagasan harotaso di paboto ni masibolis somma saluhuna. Akadusa do pangalaw ni si Martin Luther. Tung masa gudang situ tu. Gabe dia aja sibolis somma si Martin Luther. Baka di do ima sibolis somma tu si Martin Luther. Dosamu begitu banyak dan begitu besar. Tuhan tidak mungkin dapat memakaimu lagi. Dan gabe partohak biho dia raja ni di bata. Ima di do ima sibolis sonna yang mangago si Martin Luther. Sompak do lungun rohani si Martin Luther. Sip ibana. Aledung di paruan ibana saluhuna. Akadosa ni ibana na di paboton si bolison. Tersadar may mana. Ternyata di bagasan ima harotas surat-surat di si bolison. Tadi kok tudosa di manai. Dan adong di si di paboton si bolison. Taringot huaso ni Kristus. Nang manesa sa akadusana. Jala dung di botos manang dung di bereng si Martin Luther salu nai di dokima si Martin Luther ma tu si bolisi. Satu hal yang kelupakan hai iblis, bahwa darah Kristus anak Allah telah menghapus segala dosaku dan menyucikan hidupku. Dung di boto si bolisi to guni haporsan Martin Luther. Di tadi ku si bolisi ma si Martin Luther. Amang inang ahadon na naing rajumata siyan carita di si Martin Luther. Nang rajumata lasongo dia pibalga ni dosata nunga di sesa de bata. Ubalga do holong ni de bata. Ale ni do ubahin na di bagasan jami taon. Di ayat na pa sa pulupito ni. Ay dang na disuruh de bata anak na itu portibiyot asa uhuman na. Nang paluan na portibiyot tahe ubahin na disuruh. Jadi nung nga disuruh de bata Kristusi manesa dosata. Ale nang di sesa Kristus dosata. Gabe jolma na baru mahita. Gabe tadi ko maakaroha. Akapangalaho. Na maralo tulomo ni rohani di bata. Alay marpangalaw ni baru makita. Hubar tu holong ni di bata. Hubar tu sakap ni di bata. Amin martanya kita. Muliate hupasa rohanami Tuhan. Taruli situ tu kami marhite-hite hatak. Ang giyak matukan. Mangulu totok kami di bagasan holong ni roham. Sa totok kami mga saon guarmo. Jala hupatarilaw kami. Naong di pay baruho kami. Marhite-hite na marpangalaw kami nature. Nasa robang do lomo ni roham. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita sa luhuna.